Machen, fazer. Ich mache, eu faço. Ich mache dasselbe wie du. Eu faço o mesmo que tu. Du machst, tu fazes. Wie machst du das? Como é que tu fazes isso? Er macht, ele faz. Er macht immer was er will. Ele faz sempre o que quer. Sie macht, ela faz. Sie macht alle meine Lieblingsgerichte. Ela faz todos os meus pratos favoritos. Es macht, faz. Es macht keinen Unterschied. Não faz qualquer diferença. Wir machen. Nós fazemos. Willst du wissen, was wir machen? Queres saber o que nós fazemos? Ihr macht. Vós fazeis. Ihr macht das anders. Vós fazeis isso de maneira diferente. Sie machen. Eles, elas fazem. Sie machen kein Geheimnis daraus. Eles não fazem segredo disso. Sie machen. O senhor faz. A senhora faz. Sie machen sicherlich das Beste. O senhor, com certeza, que faz o melhor que pode. Ich mache. Eu faço. Du machst. Tu fazes. Er, sie, es macht. Ele, ela faz. Wir machen. Nós fazemos. Ihr macht. Vós fazeis. Sie machen. Eles, elas fazem. Sie machen. O senhor, a senhora faz.